духовный центр мусульман республики Ингушетии. Даю ахтиге яхш должду хабар же из хабарда из даже хабарда управление по делам религии Бог даже информации из цих хугиожа суд хугиатя цих шкван нахтубул ан метиге ويبيخ مخ باخر بول باخر خوي تبول لان ما تيجي تيجي سون خوتش اجنخ تيجي باخ بيزجي تيجي ازدي دي حمد حسين خير سؤالي ارج سود اتمني دي نخ قيس بيج حمد